Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rafaelul Sauki. Saya adalah Ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb periode 2020-2021. Di sini saya akan menunjukkan visi dan misi para calon Ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb periode 2021-2022. Dan semangat untuk para calon yang sudah mencalonkan dirinya untuk menjadi Ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb. Dan saksikan video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rinaldi Maulana Fransyah. Saya siswa dari kelas 8A. Sini saya akan menyampaikan visi dan misi saya sebagai calon ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb periode 2021-2022. Visi, bentuk wadah bagi siswa SMP Negeri 4 Sumeneb untuk mengembangkan segala potensi yang ada, sehingga untuk siswa yang cerdas, kreatif, dinamis, berpotensi, berakhlak mulia, dan menjaga nama baik sekolah, sehingga sekolah SMP Negeri 4 Sumeneb menjadi sekolah unggulan di tingkat kabupaten bahkan di tingkat provinsi. Misi yang pertama, menciptakan kondisi lingkungan sekolah yang kondusif dalam belajar untuk menghasilkan siswa yang berpotensi. 2. Maksimalkan peran siswa dalam menjaga kebersihan lingkungan sekolah. 3. Meningkatkan ekstrakurikuler sekolah. 4. Siap menerima saran dan apresiasi siswa dalam mengembangkan sekolah. 5. Menjadikan siswa SMP Negeri 4 Sumeneb yang berasaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Demikian visi dan misi saya yang sampaikan. Jangan lupa dukung saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rifki Nasrullah. Saya adalah calon ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb periode 2021-2022. Dan saya adalah calon dari kelas 8A. Saat di sini saya akan menjelaskan visi dan misi saya sebagai calon ketua OSIS di SMP Negeri 4 Sumeneb ini. Visi saya yang pertama yaitu membuat sekolah SMP Negeri 4 Sumeneb menjadi sekolah yang lebih maju dan menjadi sekolah yang lebih berprestasi. Yang kedua yaitu membuat sekolah SMP Negeri 4 Sumeneb menjadi sekolah yang lebih baik dari yang sebelum-sebelumnya. Yang ketiga, membuat sekolah SMP Negeri 4 Sumeneb menjadi sekolah yang baik, tentram, sejahtera, aman, dan damai. Yang keempat, saya ingin menjadikan OSIS sebagai suatu organisasi yang cermat, yaitu cekatan, empati, responsif, mandiri, amanah, dan terampil. Ditambah lagi, saya ingin seluruh siswa maupun guru saling kompak satu dengan yang lain. Untuk mewujudkan visi saya tersebut, di sini misi saya yang pertama yaitu mengadakan kegiatan kerohanian di lingkungan sekolah demi meningkatkan keimanan dan ketakwaan siswa dan juga menanamkan sikap disiplin pada siswa. Nah, yang kedua, mengadakan kegiatan merawat dan menjaga lingkungan, contohnya mengadakan kerja bakti, membersihkan lingkungan sekolah, melakukan penanaman pohon dan lain-lain agar sekolah kita ini menjadi sekolah yang bersih, sehat, ramah lingkungan dan juga indah. Nah, yang ketiga yaitu menjaga hubungan baik dengan pihak sekolah, masyarakat dan alumni. Yang keempat yaitu melakukan kegiatan sosial di lingkungan masyarakat agar menumbuhkan rasa empati dan kepedulian di antara siswa. Yang terakhir, menyelenggarakan ajang perlombaan mata pelajaran maupun ekstrakurikuler antar siswa. Nah, itulah visi dan misi saya sebagai calon ketua OSIS di SMP Negeri 4 Sumeneb. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Delayu Kurnia Putri dari kelas 8B. Saya adalah kandidat ketua OSIS
SMP Negeri 4 Sumeneb tahun 2021-2022. Saya akan memaparkan visi dan misi saya sebagai kandidat Ketua OSIS SMP Negeri 4 Sumeneb. Visi saya menjadi wadah bagi para siswa untuk mengembangkan segala potensi yang ada sehingga terbentuk siswa yang berprestasi, kreatif, berpikir optimis, berjiwa sosial, serta berbakti kepada negara. Misi saya menyelenggarakan kegiatan yang dapat meningkatkan hubungan positif antara guru dan siswa, meningkatkan kualitas ekskul di sekolah agar banyak diminati siswa, melakukan pengabdian sosial dalam lingkungan sekolah, menyelenggarakan ajang kompetensi bagi siswa yang sesuai ilmu pengetahuan yang diminati, serta menciptakan kondisi lingkungan yang kondusif dalam belajar. Sekian visi dan misi saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa pilih saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pelajar SMP Sekolah Penggerak di seluruh tanah air, kali ini sekolahku SMP Negeri 4 Sumeneb mengadakan kegiatan dalam rangka penguatan profil pelajar Pancasila, yaitu dengan tema Suara Demokrasi. Nah, kali ini di sekolahku melaksanakan pemilihan ketua OSIS. Kira-kira nilai-nilai profil pelajar Pancasila yang mana ya yang sesuai tema itu? Kegiatan pemilihan ketua OSIS diharapkan kami mampu mengenal dan menerapkan sikap bernalar kritis, berkebinekaan global, dan memupuk sikap gotong royong. Bagiku, sebagai siswa kelas 7 adalah hal yang baru. Syukurlah di sekolah penggerak ini kami dilibatkan dalam proses kegiatan bersama kakak kelas lainnya. Oke teman-teman, ayo kita lihat videonya ya. Pertama, panitia memberi pengumuman ke kelas-kelas bahwa akan ada pemilihan ketua OSIS dan wakil ketua OSIS. Diharapkan setiap kelas mengusung dan mendaftarkan kandidatnya sesuai kriteria. Kedua, kelas bermusyawarah untuk menentukan nama-nama yang akan didaftarkan. Ketiga, panitia sibuk mempersiapkan sarana dan prasarana untuk kegiatan seperti membuat kotak suara, bilik pencoblosan, mencetak, dan melipat kartu suara. Keempat, para kandidat yang terdaftar berkampanye memaparkan visi misinya jika mereka terpilih nanti. Kelima, saat yang ditunggu-tunggu tiba, yaitu semua siswa menggunakan hak pilihnya dan Bapak Ibu guru pun ikut berpartisipasi. Keenam, akhirnya sampai pada perhitungan suara untuk menentukan siapa calon terpilihnya. Nah, itulah tahapan yang sudah kami lalui. Wah, seru ya teman-teman, seperti pemilu sebenarnya. Semoga video ini dapat menginspirasi di sekolah teman-teman dan menjadi motivasi kami agar lebih mampu melaksanakan profil pelajar Pancasila dalam tingkah yang nyata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.